Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҭоуба ашьҭаҵара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Атәылахьчара аминистрра аҟны арра амаҵзура ахысра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Еиду акультурақәа рфорум. Асоциалтә ҳаф Facebook ихәарҭоума иара, бзиарас иалырхуеи уи анапаҵаҩцәа? Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц арратә маҵзурахьы инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Мызкы иалагӡаны дара рафицарцәа аҽазыҟаҵарақәа рыцмҩаԥыргон, анаҩс архәҭақәа рахь еихыршоит. Атема иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Традициала ишаԥу еиԥш, аҭоуба адкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысит атәылахьчара аминистрраҿы. Уи иалахәын аруаа рхаҭарнакцәа, аҭоуба шьҭазҵоз рҭаацәа. Ҿыц арратә маҵурахьы инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Аҭоуба адкылара аҟынӡа дара хысит аруаа аҿарацәа ркурс. Амш шыцәгьазгьы арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Сара, Ванаба Мураҭ Гиви-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу, истәуп уи Аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, ахьаҳаԥаҩ ишанасыгӡо, арратә ԥҟарақәеи рԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа, истәуп ԥсыратә абжьы шықәнаго ишанасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭра ахьыԥшымреи Аконституциа шьақәгылашьеи хаҵарала исышьахьчо. Арратә форма рышәҵаны, рхаҿқәа рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар. Аҭоуба ашьҭаҵара ари аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Иахьа аҭоуба шьҭазҵо аныҳәатә цәаҳәа иқәгылоу аҿар иазгәарҭоит иԥшьоу ахҭыс ргәы шаздуу. Сгәалаҟазара бзиоуп, арра амаҵура ибзианы иаҳаҳгоит, бзианы ҳазныҟәоит, патула намысла ишахәҭоу сгәы иаанагоит. Хаҵоуп ҳәа схы сыԥхьаӡо, арра амаҵура ихигароуп, иԥсны ихьчароуп, патула намысла дазныҟәароуп. Арра рызегьы хысроуп, ҳадгьыл ҳахьчароуп. Ибзианы сазыҟаҵоуп априсяга адкылараз. Исҳәарц сҭахуп, иахьа априсяга рыдызкыло зегьы рҽанбзиаланы, агәамч, агәабзиара, арра рызегьы хысааит бзианы. Дара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы аҭоуба рыдыркылаанӡа аҽазыҟаҵаратә курсқәа ирхысуеит, уаҟа ироуа адыррақәа рыхәоит арра амаҵзура ахысраҿы. Аҽазыҟаҵаратә мшқәа ирылагӡаны асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҿар иахьа зуалԥшьа назыгӡоит ҳәа абра иаҳзааиз. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп рҭаҳцәа, аҷкәынцәа бзиақәа ҳамоуп, уаҳа анызҭахым. Ирыдуҵо адҵақәагьы ирласны ирыдыркылоит, ииашаны ирыдыркылоит, иааӡоуп аԥхьа иҩыргыланы. 40-ҩык иахьатәи амш аҽны иҳамоуп изыдызкыло. Арра амаҵзура ахысразы анаҩстәи аҭоуба ашьҭаҵара мызкы ашьҭахь иацҵахоит. Даҽа 30-ҩык макьана нас даҽа мызкы ҳамоуп, апризыв ахы аҵыхәа аҟынӡа, иҵегьы иҳадҳкылоит. Абыржәы 30-ҩык иаанханы иҟоуп, убарҭгьы идырҵаны, иахәҭақәоу, ишахәҭоу ахымҩаԥгашьа деилыркааны, нас аҩбатәи априсяга ашҟа ҳазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иаарласны, избанзар аҷкәынцәа бзиақәа ҳамоуп. Аҭоуба адкыларазы ацәаҳәа иқәгылаз аҿар рҭаацәа рызгәдууан, дара ирҳәоит, хамеигӡара ҟамҵакәа аԥсадгьыл ахьчара иазгылароуп ҳәа аҿар. Иахьа са сзыҳәан даара ныҳәа дууп. Сара смоҭацәа ҩыџьа абра иахьа априсяга ркуеит. Са даара сгәы ҭәԥааны сыҟоуп, убра иахьа ҳаԥсны азыҳәан, абра иахьа априсяга ахьыркуа абра сааит. Сгәырӷьоит сара даараӡа иахьа, сзыҳәан ныҳәа дууп. Иԥшӡаны арра рхаргоит ҳәа сгәы иаанагоит, исықәнаго еиԥш, ҳарҭ изхаҳгаз еиԥш ибзианы, даргьы убас ирхаргоит ҳәа сгәы иаанагоит. Арратә уалԥшьа зхызго, изызҳауа аҿар, нас, арԥарцәа ирнаҭои убри шәгәаанагарала, ҵакыс иамеи дара рзы? Дара рзыҳәан ари даара испытание дууп. Арра анырхарга, шьҭа дара ҳацәқәоуп ҳәа абас иаҳԥхьаӡоит, ҳарҭгьы убас ҳарԥхьаӡон ҳанацәа, ҳабацәа. Арра зхазгаз уи дуаҩхоит, дҟәышхоит, идисциплина бзиахоит, иҵегьы изымдыруа дахьнанаго убригьы аԥышәара бзиа иоуеит, изымдыруа идырбоит, ахысшьа идырҵоит, дархәыцуеит, Аԥсны азыҳәан абри зегьы иԥшӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Даара сгәырӷьоит, хымԥада. ицароуп арра. Сгәы иаахәоит срыдныҳәало, ԥшӡала ирхырго, ԥшӡала аҩныҟа игьежьо, еибашьра ҟамло. Арра амаҵзура ахысразы ҭоуба здызкылаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Адица Саӷариаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, адырраҭара «Сабшалазы». Абҵарамза 16 инаркны 18-нӡа Санкт-Петербург имҩаԥысуан 10-тәи Санкт-Петербургтәи жәларбжьаратәи акультуратә форум. 70 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа злахәыз афорум ашҟа ааԥхьара рыман Аԥснынтәи аделегациагьы. Уи хантәаҩра азылуан Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыр. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Каԥшьԥҳа. 10-тәи Санкт-Петербургтәи жәларбжьаратәи акультуратә форум сынтәа еиду акультурақәа рфорум ҳәа хьӡыс иаман. Ҭоурыхла уахәаԥшуазар, ари афорум раԥхьаӡа имҩаԥган 2011 шықәса рзы. Анаҩс итрадициахеит, есышықәса имҩаԥыргогьы иалагеит, аха апандемиа иахҟьаны аҵыхәтәантәи хышықәса ирзымҩаԥгомызт. Уажәазы афорум ҩаԥхьа ихацыркуп, иара еиднакылоит еиуеиԥшым акультурақәеи амилаҭқәеи рхаҭарнакцәа. Дара ирымоуп алшара еиҳа актуалра змоу азҵаарақәа рылацәажәара, уимоу, ари афорум аҟны ауп иахьиуа аидеиа ҿыцқәеи апроектқәеи. Апрофессионалтә еилазаара, ҽакала иаҳҳәозар, аекспертцәа, акультура аусзуҩцәа, аиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа, абизнесуаа, ачынуаа, аиҳабыра уҳәа рзы ихадароу хҭысуп афорум. Сынтәа афорум еиднакылеит 1000-ҩык инареиҳаны алахәылацәа, 70 тәыла рҟынтәи. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥснынтәи аделегациа. Иара убас афорум дсасны даҭан Урыстәылатәи Афедерациа апрезидент Владимир Путин. Иалахәын Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аиҳабы, Аԥсны жәлар рартистка Нинель Бжьаниа, асахьаркыратә напхгаҩы, аҳәынҭқарратә камернатә оркестр, Аԥсны жәлар артист Давид Терзиан, иара убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аурыс театр Фазиль Искандер ихьӡ зху Ираклий Хинтба, насгьы Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху адиректор Алхас Чолокәуа. Хымԥада, ас еиԥш иҟоу афорумқәа ҳхы алаҳархәроуп наҟ-наҟгьы, избан акәзар, иҳазҵаауеит Аԥсны акультура аҟазара аҟынтә аҭагылазаашьа шԥаҟоу, аимадарақәа ҟаҳҵеит ирацәаны, насгьы ҳаибадырит аделегациа даргьы ҳаргьы, насгьы иаҳбаз даараӡа ирацәоуп, аконцертқәа рахь ҳаргеит, амузеиқәа рахь ҳаргеит, иҟаз, зхалахәыз даараӡа ирацәоуп, Урыстәыла акультура аҟазацәа, Бондарчук, Емиль Кустурица дыҟан, Михаил Швыдкои, Гусман. Афорум еиҳарак мҩаԥысит аӡынтәи ахан аҟны. Апрограмма атәы ҳҳәозар, ишан жәтематикатә хырхарҭала: акино, амузеи, атеатр, амузыкатә культура уҳәа. Хырхарҭа цыԥхьаӡа имҩаԥысит урҭ ирышьашәало адискуссиатә еицәажәарақәа, акультураҿы зҽалызкааз аусзуҩцәа, аекспертцәа уҳәа рхантәаҩрала. Афорум аҳәаа инҭагӡаны аиԥылара ҳаман Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова, делегациа рхадацәа ҳалдыркылеит, насгьы сара уа салахәын, темас иҟаз «Культурный суверенитет как основа государственной идентичности». Саргьы уа ажәа сыман, сықәгылеит, сцәажәеит, иара убри адагьы ирацәаны иҟан аплощадкақәа, атеатр иазку, акино иазку, медийное пространство ҳәа изышьҭоу, амузыка иазку, ихабалакгьы ҳара ҳхаҭарнакцәа рхы аладырхәит, иара убри адагьы иаарҭбааны аурыс театрқәа атәым ҳәынҭқарра рҟны рҭагылазаашьа шыҟоугьы еиԥш ҳәа атема ыҟан, иара убра спикерс дыҟан Ираклий Хинтба. Ибзианы дааҭгылеит, иахьатәи аԥсуа, аурыс театр Фазиль Искандер ихьӡ зху иахьатәи русура. Ҷыдала Ольга Любимова ҳара ҳтеатр ахылаԥшра шалҭо, ацхыраагьы шыҟалҵо иҭабуп ҳәагьы реиҳәеит Ираклий Хинтба. Сгәы иаанагоит, ҷыдала ҳара Аԥсны акультура аминистрра, ҷыдала Ольга Любимова ахылаԥшра ҳалҭоит ҳәа. Избан акәзар, иалахәын иара абри афорум 70 аделегатцәа. Ари Ольга Борисовна ҳахьлыдылкылоз иқәгылан, 36 делегатцәа иқәгылеит убра, саргьы сахьалахәыз. Иара убри адагьы число 18 рзы Иҟан апленартә еилатәараҟны, убра дыҟан, дықәгылеит, азҵаарақәагьы ирҭон Урыстәыла апрезидент Владимир Владимир-иԥа Путин. Иара убас ари афорум ахь хаҭала ааԥхьара иман Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Бимов лҟынтәи, акультура министр лҟынтәи ашәҟәы ааԥхьара сзаарышьҭит, аха иара ицәырызгаз, сыӡбахә зҳәаз, сназыԥхьахьаҭоуп убри арҿиаратә ҩны, фольклортә ҩны ахьӡуҵар ҟалоит, уҳәар ҟалоит, убарҭ роуп. Сара, избан акәзар, уа еиҿыркаауа аконгрессқәа, акыр инарҭбааны иҟоу аконгрессқәа срылахәхахьеит акырынтә, ицәгьамкәа сырдыруеит. Насгьы абри Нарҭаа репос хаҭала хықәкыла иаҳа сызҿу абри Нарҭаа репос. Нарҭаа репос, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуаа мацара иаҳтәӡам, Кавказ ажәларқәа маҷҩымкәа. Абри Кавказтәи нарҭтә епос аҭҵааҩык иҳасабала, издыруа ҳәа сыԥхьаӡоуп, издыруа аӡәы иҳасабала, насгьы иара атрадициатә культура. Атрадициатә культура иазкыз асессиаҟны Зураб Џьапуа ажәахә ҟаиҵеит. Ҳара ҳсессиаҿы ааҩык рҟынӡа ажәахә ҟарҵеит, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи. Сцәажәарагьы, сажәахәгьы зызкыз абри Кавказтәи Нарҭаа рҳәамҭақәа рҵакы акультуратә дунеихәаԥшышьаҿы, иаҳҳәап, Кавказ иқәынхо ауаа ркультуратә дунеихәаԥшышьаҿы Нарҭаа репос иааннакыло аҭыԥ. Ари зегьы мҩаԥысуан амза 16 рзыҳәа, амза 17 рзыҳәа апленартә еилатәара ыҟан. Арҭ аилатәарақәа зегьы ахьымҩаԥысуаз Аермитаж, аҳәынҭқарратә Ермитаж ихадароу аштаб ҳәа ахыбра ыҟоуп, убра акәын иахьымҩаԥысуаз. Апленартә еилатәара ыҟан, уи хымԥада абри акульминациатә, кульминациак аҳасабала иҟан ари афорум аҿы. Избан акәзар, Урыстәыла ахада Владимир Владимир-иԥа Путин асасцәа дахьқәа раԥхьа дықәгылеит. Уи апленартә еилатәарахь афорум иалахәыз зегьы ыҟаӡамызт, абри иалԥшааны ихадарақәаз асасцәа ҳәа акәын ишыҟаз. Убра саргьы салашәеит, саргьы сыҟан. Аҭагылазаашьа ҳаман Урыстәыла ду апрезидент, акультура аганахь игәаанагарақәа ҳаҳаит. Уаҿы иааиуа азҵаарақәа шьҭихит. Акультура заҟа ихадароу атәы иҳәеит Урыстәылагьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Владимир Путин иқәгылара анаҩс, асессиа алахәылацәа зегьы рызҵаарақәа аҭак ҟаиҵон. Уи еиҳагьы уазҿлымҳахартә иҟан ҳәа азгәеиҭеит Зураб Џьапуа. Ажәакала, ари афорум аҟны ҳара иҳалшеит ҳҳәынҭқарра аӡыргара, уимоу ҳкультура ашьаҭақәа дҳарбеит ҳәа азгәеиҭеит Зураб Џьапуа. Гәадуроуп ҩба, ҳара хықәкыс иҳамаз ҳҳәынҭқарра аӡыргара акәын. Ҳара ҳҳәынҭқарра аӡыргара акәын, Урыстәылаҿ мацара акәымкәа, Урыстәыла аҳәаақәа рҿы мацара акәымкәа, адунеи аҿынтә иааз асасцәа рлымҳаҿы, рыблаҿы инаҳгарц аԥсуа культура, аԥсуа традициатә культура са схаҭала снап ианыз. Аиҿкаара аганахьала, сара даара сныҟәахьеит еиуеиԥшым афорумқәа рышҟа, аконференциақәа, аҭҵаарадырратә конференциақәа рышҟа. Аха аиаша шәасҳәап, даара имаҷуп ас еиҿкааны избахьоу. Абас гәыкала, гәыблыла асасцәа рԥылара. Санкт-Петербург усгьы культуратә қалақьуп, театртә қалақьуп, атеатрқәа рахь, еиуеиԥшым аконцертқәа рахь ҳнарыԥхьон. Жәларбжьаратәи акультуратә форум асасцәа рзы еиҿкаан акырӡа инеиҵыхыз акультуратә программа, апанельтә дискуссиақәа, аиԥыларақәа, астолгьежьқәа уҳәа. Иара убас афорум мҩаԥысуанаҵы 40 ақалақьтә музеиқәа аус руан хәыда-ԥсада. Еицырдыруа Кунсткамера ҳаҟан, адиректор Андреи Головнев ҳаицәажәеит, ҳаиԥылеит, насгьы аинститут, алитературатә институт, аурыс литература институт, Пушкинский дом, Пушкин иҩны ҳәа изышьҭоу аҿы, абри архив аҿы, фонограмма архив аҿы иҵәахуп аԥсуа шәақәа. Хәҭак ахьала исоухьеит сара, Аха егьырҭгьы Аԥсныҟа иҳаурц азы еиуеиԥшым ацәажәарақәа мҩаԥызгеит аинститут адиректор Головин Валентин ҳаиқәшәеит, ажәакала, аицәажәара ҳаман. Иаахҵәаны иуҳәозар, абарҭ амшқәа рыла сара, ла иабо хы иаԥсоуп рҳәоит, даара избаз рацәоуп, Урыстәыла акультура, Урыстәыла иара аҳәынҭқарра абас акультура заҟа хшыҩзышьҭра арҭо, заҟа хылаԥшра арҭо, аҳәынҭқарра хада аԥхьа дыргылон, убри збеит. Убри аҿыԥшра аҭахуп ҳара ҳҿгьы, ҳамчқәа ахьынӡахо. Жәларбжьаратәи акультуратә форум еиҿкааҩцәас иамоуп Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара, Урыстәыла акультура аминистрра, Санкт-Петербург анапхгара, иара убас аҳәынҭқарратә Ермитаж. Лаура Қаԥшьԥҳа, Роберт Ламиа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». 16 мшы ақәымчра иаҿагыланы. Абас ахьӡуп Аԥсны аҳәса рассоциациа имҩаԥнагаз акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа амҳаџьырцәа рыԥшаҳәа аҟынтә Сергеи Багаԥшь иашҭа аҟынӡа аиԥхныҩлара еиҿкаан. Акциа рхы аладырхәит ҳтәыла араионқәа рҟынтәи агәаҳәара змаз зегьы. Амш шыбааԥсызгьы, урҭ рхыԥхьаӡара шәҩык рҟынӡа инаӡон. Аусмҩаԥгатә хықәкыс иамоуп аҭаацәа рҟны ақәымчра апроблема ауаажәларра разхьарԥшра. Абҵарамза 25 ари адунеи жәларбжьаратәи аҳәсеи ахәыҷқәеи рганахьала ақәымчра иамшны иазгәарҭоит еиуеиԥшым акциақәа рыла. Абар аҳәса рхеилак, Аԥсны аҳәса рхеилак 18 шықәса инеиԥынкыланы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит. Ари иалагоит абҵарамза 25 рзы, ихыркәшахоит ԥхьанҷкәымза 15-нӡа. Ари Аҟәа мацара акәӡам, ишыжәбо еиԥш, ара араион ахаҭарнакцәа зегьы ыҟоуп, аҳәса рхеилак ахаҭарнакцәа араион цыԥхьаӡа иҟоуп. Уа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит абарҭ амшқәа 15 мши, 16 мши ирылагӡаны. Урҭ иреиуоуп еиуеиԥшым ахәылԥазқәа, иаҳҳәап, Очамчыра араион уаҵәы имҩаԥаҳгоит аҳәса злахәу, аӡӷабцәа злахәу абаскетбол атурнир. Иара убас еиуеиԥшым афильмқәа дырбоит, ара цәыргоуп афиша, уаҟагьы ианызаауеит абарҭ 16 мш рыҩныҵҟа имҩаԥаҳго аусмҩаԥгатәқәа зегьы. Иахьа, ишыжәбо еиԥш, ихацҳаркуеит актәи амш. Аинтернет аҩныҵҟа акыр ахархәареи анапаҵаҩцәа змоуи ҳәа иԥхьаӡоуп асоциалтә ҳәа Facebook. Уаҟа иахьагьы уахагьы иркьыԥхьуеит аекономика, аполитика, асоциалтә зҵаарақәа уҳәа ирызку аинформациа. Адунеи атәылақәа жәпакы рҿеиԥш, Facebook рхы иадырхәоит ҳтәыла ауааԥсырагьы. Иабанӡамоу аларҵәара ари асоциалтә ҳәа ҳауаажәларра рыбжьара? Насгьы иарбан зҵаарақәоу еиҳараӡак ишьҭырхуа? Арҭ азҵаарақәа рҭак анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Facebook зықьҩыла анапаҵаҩцәа змоу социалтә ҳауп. Уаҟа иркьыԥхьуеит адунеи ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысуа ахҭысқәа. Уи рыбжьы ақәдыргоит, иахцәажәоит, ргәаанагарақәа еибырҳәоит. Иаргәамҵуа, иргәамԥхо азҵаарақәа ыҟазар ирықәыӡбоит. Ҳтәыла аҩныҵҟа аинтернет цәырҵит ҳазҭоу ашәышықәсазы. Хаҭала иаҳҳәозар, 2001 шықәсазы. Ҳазлацәажәо асоциалтә ҳәа Facebook акәзар, 2004 шықәса рзоуп ҳтәыла ауааԥсыра рхы иадырхәартә алшара анроуз. Убри инаркны, иахьа уажәраанӡа аӡәырҩы рзы Facebook ҟалеит ихадоу аинформациатә хыҵхырҭаны. 15 шықәса инарзынаԥшуеит Риҵа Сақаниаԥҳа Facebook лхы иалырхәоижьҭеи. Лара илымоуп лхатә даҟьеи, иара убас имҩаԥылгоит агәыԥқәагьы. Схатә даҟьа ҷыдала ҳаҭыр сзақәуп, сеиҷаҳауеит, иагьаркуп, иаҳҳәап, ҩызцәас исыдкыло раамҷыдахаз изахәамԥшуа, изымҭало, избанзар сара садгылаӡом аинтернет аҿы, иаҳҳәап, иҽеим митәык ацәыргара, аԥсуаа ишаҳҳәо еиԥш, аҳәынҵәеиқәҭәара, иаҳзырҿиозар, абзиа ҳарҿиалар еиҳа еиӷьуп, уи алшара ҳхы иархәаны, аҽеим аасҭа, хымԥада, иҟалоит акритика, акритика иаша, егьа иҵарызаргьы, икритиказар, аларҟәреи ахыччареи, аӡәы ахьымӡӷ иргареи ахь ҳаианамгозар. Ишазгәаҭаз еиԥш, Facebook аҟны еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәоит, аха иарбан темақәоу еиҳарак актуалра змоу? Абри азҵаара аҭак еилаҳкаарц азы ҳара иҳаӡбеит Facebook анапаҵаҩцәа иаҳхысуа амчыбжь иҭагӡаны ишьҭырхуаз атемақәа ҭаҳҵаарц. Асоциалтә ҳа уҭалар, иумбарц залшом уи ахархәаҩцәа еиҳарак рыбжьы шақәдыргаз Афон Ҿыц иҟоу аҳәынҭқарратә дача иахылҿиааз ахҭыс. Ари азҵаара аганахьала, анапаҵаҩцәа еиуеиԥшым агәаанагарақәа еибырҳәон, досу уи дшазнеиуа иаартны ирыҩуан. Иҟалап уи акәзар, еиҳагьы хықәкыс ирымоу Facebook анапаҵаҩцәа. Излаҳбо ала, ари асоциалтә ҳа ауаажәларра рыгәҭыха иаартны иахьахцәажәо ҭыԥны иҟалеит. Ари амчыбжь аҩныҵҟа Facebook анапаҵаҩцәа зыхцәажәаз аҵыхәтәантәи темаӡам. Асоциалтә ҳа адаҟьақәа рҿы еиҭах ишьҭыхын есӡынра актуалра змоу афымца лашара атемагьы. Ари азҵаара ҳауаажәлар ргәы излаҵхо ала, иҟоуп иџьбараны иахцәажәо реиԥш, уи аҭыԥ ақәҵаразы имҩаԥысуа аусурақәа рганахьала аилкаара аазырԥшуазгьы. Ажәакала, досу имоуп игәаанагара, иагьиҳәоит уи аартны. Иҳәатәуп, хараӡа агәаанагарақәа зегьы обиективтә ҟазшьа шрымам. Џьоукы аҭагылазаашьа зегьы ҭымҵааӡакәа ирыҩуеит, аха иҟоуп хықәкыла аиашамра аҩра хықәкыс ишьҭызхуагьы. Абраҟа ихадоуп, асоциалтә ҳа знапахьы иаазгахьоу, ибзиангьы зхы иазырхәо, амци аиашеи ахьынӡеилеирго. Иҟоуп агәаанагара Facebook аҿы излацәажәо атемақәа анегативтә ҟазшьа рымоуп ҳәа, аха уи еснагь ииашам. Акыр шықәса Facebook знапаҵаҩу ирдыруеит ишырацәоу аинтерес змоу агәыԥқәагьы. Аӡәырҩы Аԥсны ҳара ҳтәыла, аԥсышәала, ақыҭа аԥсҭазаашьа аазырԥшуа раԥхьатәи агәыԥ, Ҷлоуаа рдаҟьа, ҳтәыла ауахәамақәеи аԥсуара иазкуи, ҳтәыла аԥшӡарақәеи рӡыргара иазку ҳәа акыр адаҟьақәа ирызҿлымҳауп. Хаҭала агәыԥ ԥсышәала аагозар, уи администраторцәа дыруаӡәкуп Риҵа Сақаниаԥҳа. Агәыԥ еснагь хықәкыс ҳара иҳамоу, принципс иҳамоу аԥсышәала агәыԥ аҿы ацәажәара, уи еснагь иаҳҿакуп, иҳаҩуеит. Аԥсышәала абра ма иамур аԥсышәала анҵаразы аҳәара ҟаҳҵоит. Иара убрагьы, ушьҭа исгәалашәаӡом, зқьынтә еиҳауп иҳаҩуеижьҭеи, аха иара убрагьы ианаҳҳәо аҳәаратә ҟазшьа амоуп. Уа ауаҩы идҵан акәымкәа, ҳшәыҳәоит ҳәа аҳәаратә ҟазшьа, избанзар, аамысҭашәара аԥсуаа иаҳҟазшьоуп, иаҳҟазшьаны ҳанхар иаҳа еиӷьуп. Ус ҟазшьас иамоуп аинтернет, иаҳҳәап, знык иакәым уамхаҳәар, аҭак гьежьыр алшоит. Убри азы, схы сгәалашәонаҵы, интернет аҿы исгәалашәаӡом аӡәы дласырҟәхьеит ҳәа, сыгәгьы иҭам. Агәыԥ ԥсышәала 20 нызқьҩык инареиҳаны анапаҵаҩцәа амоуп. Ари агәыԥ алахәылацәа зегьы ахьӡ ишаҳәо ԥсышәала ицәажәозароуп. Араҟа изыхцәажәо атәым милаҭ бызшәала ианызар ҟалоит, аха ргәаанагарақәа рхатәы бызшәала ианырҵозароуп. Аԥҟара иаҳәо атәы амбаӡакәа атәым бызшәала згәаанагара анызҵаз ианҵамҭа аныххоит. Зхала зырхәо активла, иаҳа хыԥхьаӡарала имаҷзаргьы иахәаԥшуа рацәаҩӡоуп. Уи унарбоит уа ацифрақәа, администратор ифункциақәа рҿы уанахәаԥшлак, иахәаԥшуа рацәаҩӡоуп. Ицәырырго азҵаарақәа ргәы иҵхо рацәоуп. Изызку рацәоуп, иаҳҳәап, ахырхарҭақәа, аха иара убрагьы ҳҽацәаҳахьчоит, иаҳҳәап, имҽыхәу, политикатә иҿахысрақәа. Уи уа митәык иаҭыԥым ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Избанзар, уа ус иҳарцәқәырԥо ҳалагар, агәыԥ даҽа цәак, даҽа ҟазшьак аиур ҳәа ҳшәоит. 10 шықәса инарзынаԥшуа, Facebook аҟны лхатә даҟьа мҩаԥылгоит Олеся Маланка. Лара ари асоциалтә ҳа анаҩсгьы лхы иалырхәоит Instagram-гьы. Аха иаартны исҳәозар, исзааигәаҵәҟьоу Facebook ауп, лҳәоит лара. Как-то все, больше моё поколение в Фейсбуке. Потом там стали создаваться группы по интересам, стали общаться, знакомиться. Потом, естественно, включилась политика, выборы. Моя личная страница, она больше как бы принадлежит мне, моей семье. А что касается своего мнения, зачастую я пишу его в различных группах. Там политика или ещё какие-то социальные вопросы, это больше в группах. 50 на 50 где-то, я могу сказать. Есть согласные, естественно, есть несогласные. Есть те, которые, их большая часть, которые не комментируют, а потом там в личном звонке или при личной беседе там говорят, потому что, ну, в нашем обществе как-то немножечко вот, более стыдно, да, там, вроде большое количество людей против, а там минимальное количество за. И ты вот не хочешь быть ни перед кем плохим, поэтому как бы стараешься не комментировать. Олесиа имӡакәа илҳәоит, Facebook аҳәаақәа рҿы илкьыԥхьуа лгәаанагарақәа иаҿагылоу иақәшаҳаҭым шырацәоу. Есть и несогласные, есть с которыми прям безумно приятно вести спор. Есть, конечно, люди агрессивные, но опять-таки всё это зависит от уровня воспитания человека. Если можно сказать, что раньше, лет 5-6 назад, я могла реагировать на все комментарии, то сейчас, конечно, уже выборочно. Если я вижу, что человек агрессирует, и вот, ну, с ним не стоит вести диалог в том формате, что ему ничего не объяснишь. Вот у него есть агрессия, и всё. То я стараюсь просто игнорировать эти комментарии и обходить. А есть, конечно, люди и оппозиционно настроенные, с которыми я прям с удовольствием вступаю в спор, потому что, ну, вот как говорят в народе, в споре рождается истина. Я и для себя что-то, какую-то информацию подчеркиваю, что-то новое. Олесиа иазгәалҭоит, Facebook хралан ухы иаурхәар, уи иунаҭо алшарақәа рацәоуп ҳәа. Я хочу сказать, что Facebook и меня немножечко изменил. Во-первых, те же самые комментарии. Вот ты высказываешься не просто, вот мы с вами, да, сейчас ведём диалог, а ты высказываешься на всю страну. Ты учишься контролировать, как ты говоришь. Ты учишься контролировать, что ты говоришь. Ну, я считаю, что это хорошо, если его использовать с пользой. Вот мне скажи сегодня: «Откажись от Фейсбука», нет, никогда. Я вообще по своей природе человек, ну, я не скажу, что асоциальный, ну, вот больше как одиночка. Вот для меня Facebook — это идеальная площадка. Вот вышел, пообщался с людьми. При этом не нужно там готовиться к выходу какому-то. Вышел, пообщался с людьми, и как бы всё хорошо. Иҟоуп даҽа гәаанагарак. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҿар Facebook ааныжьны, асоциалтә ҳа Instagram еиҳа рхы иадырхәоит ҳәа. Ганкахьала уи ахьиашоугьы ыҟоуп, аха аҿар зынӡа Facebook иҭаӡам ҳәагьы ҳазҳәом. Аҭҵаарақәа анымҩаԥаҳгоз игәаҳҭеит, акьыԥхьымҭақәа знапаҵазыҩуа рыбжьара аҿар уамак ишырацәам. Ишыҟазаалакгьы, досу имоуп азин, иара еиҳа игәы иақәшәо асоциалтә ҳа алхра. Убри аан досу изы ихадазароуп ииҳәо, ииҩуа. Избанзар, шакәым иҩу ажәа иахылҿиаар алшоит зынӡа иҽеим аусқәа. Уи азы акәхап изырҳәогьы, асоциалтә ҳа Facebook ауаа аҳәынҵәа ахьеиқәырҭәо ҭыԥуп ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Нарсоу Ҵылкиа, адырраҭара «Сабшалазы». 37 мшы агуп хәыҷи-дуи ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшу ашықәс ҿыц. Ари аамҭаз ауаа зегь ассир иазыԥшуп. Иааиуа иҿыцу ашықәс рыгәҭакқәа адырҳәалоит. Хәыҷы-хәыҷла ақалақьи адәқьанқәеи рҭеиҭыԥш рыԥсахуеит. Аныҳәатә гәырӷьара рныԥшыртә исахьаркха иааҟалоит. Аҳҭнықалақь агәаны ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсаӡ хада аргыларазы аусурақәа рымҩаԥгара хацыркуп. Иахьазы аусзуҩцәа аԥсаӡ аметаллтә шьаҭа ақәыргылара нап адыркхьеит. Аԥсаӡ хада аартра гәҭакыс ирымоуп ԥхынҷкәын 20 рзы. Уи ҩычахоит иҿыцу ахәмаргақәа рыла, иҿыцӡан идырхиоит ахақәиҭра ашҭагьы. Еиҿкаахоит ашықәс ҿыц азтәи аиармаркагьы. Ажәакала, ирацәоуп ҳтәыла ауааԥсыра рзы еиҿкаахо. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.